posachedwa apa tikupasirani mmene zakhalira mu mzinda wa Blantyre pa Lunzu pamene a President Dr. Lazarus Makafe Chakwera amadusa ndipo adayima pa Nsika umenewu pa Lunzu ndi kulowa mu Nsika pamene amachokera kuneno ku mwambo wa AIP ndipo takhala ndipo muone kuti sinali motani ndiponso President yu anayankhula chani ndi ani akutero ndithu chabwino akutero ndithu amene undashi mwendo banda amene ndi nduna yona za local government kufotokoza apa amisika ili m'manja mwawo ndiye ndaona amodzi mwa amene amayankhula apa atsogoleri ino machemerera kwambiri imene anduna awo amayankhula zina anuja ndinu ndani ine ndi Robert Jumbe zina ninda Robert Jumbe ino ndi ndani Robert Jumbe chabwino ajumbe tafotokoza kuti chipa muzipu mungochemerera amene amafotokoza ndunawa nchani ino ndi mmodzi mapanga malonda pano ine ndi mmodzi wa chinyamata amene makati utamanga mabizinesi pano pasika magulisa chips pa musa panzikira paluso pompano ndiye mukuti banji ine ndilosangala kwambiri kubwera kwa President Lero paluso pano akuzatiyendera nga chinyamata amene tiliona kuti tinakatola nkhawa zathu ngati wa chairman pa mafuta ena ndi ena amene tikumana wa mabizinesi tini mipamba yochepa imene tikufunabe kuti longosolo la zangongole imene zilipo zicha akhala kuti unikira ngati komanso ndili otokoza kwambiri pano pa Lunzu chifukwa cha chitukuko chimene tikuchiona mu ulamuliro wa Chakwera umene akubwera msewu wa 4 ways umene muzaka zina zonse za ulamuliro enazi sitimauona mu ulamuliro wa Chakwera tikutha kuona zinthu zosindika sika wathu apamwamba ndiye ndili osangalala pa chimenecho ngati mmodzi wa mavenda pano pa Lunzu moti atakupasani mpata oti mukumane ndi President tsiku la lero umene akubwera pano mungauze zotani pofuna kuyamika kwanu mwasonga khale mwina mafuta momwana nawo ine kuwafotokozera President titanda kumana nawo pano ndi kungofunabe kuti atithandizirebe kupitiriza pamene zilipa asasire pompa pikhala kuti pitirizira makamaka ngati achinyamata afe pankhani ati ngongoleti kumasoni ngongoleti pempha kuti kaichene kake kamene kali koyika kwa pakamwambako atitha kumatikirako kocheperako kuti tizikhalabe ndi moyo wa tsiku ndi tsiku ndithu mati mapanga business ya chips munayamba liti business panopo ya chips ndikuta 2 years ndikupanga mbata December katenga unchewu mumapita unchewu ndi mumapita nokha pena matomando ari mangotumiza nawo anthu amene anindira mazambiri kuti amukandiponyerako kathumba kathu kamozi mmenemo mukatero basi kucha kocha tikakapeza kandalama kachati basi tipita atumizireso ndiye timafunabe kutithandizira kumene kwape ngati abwana President ndi nduna zimene zili ngati amene wa Richard Mundubanda ndi tichoke pathumba limozipo tifike mwina pa matumba 3 4 kudzera nga kutithandizira kumene angathandize ngati bwana President nkhuku simaucha nkukuti maocha pachiwaya apo zimene so zili zinthu zimene zimakhanga zimatidanira malonda a chips pamalo pathu ndi mwakambapo za nsewu kumangidwa kwa nsewu nsewu umene waini mukuona ndiofunikira bwanji pano kuti pa Lunzu pano tikakamba nkhani ya msewu mukalekeza ndi mbuyomo mwina mungafotokoze kuti kufunikira kwenikweni kwa msewu umenewu kwa inu mukuona ndikufunikira bwanji ine ndikuona kuti kufunikira kwa msewu umenewu kuti ukula ntchito za mabizinesi pano pa Lunzu chifukwa town yathu ndi yayikulu ndithu koma ndi mmenenso pamayendedwera magalimoto tiyende msewu waung'ono uja magalimoto pamayenda mokulanakulana apa tikuonabe unenaona kuti zinthu zake zikuoneka zinthu zapamwamba kwambiri ulwenene ndilo usangalala zinthu zapamwamba kwambiri zimene sinazioneponso kuchokera mu zaka zonse za maulamuliro ama President ena kufikiranso mu ulamuliro ngati umene tikuyende nawo ngati wa Chakwera pano ndilo wosangalala pa chinthu ngati chiti chimenecho ndi zinthu zoti sinaonepo koma ndikutha kuona zinthu zapamwamba kwambiri ndithu zina jamananda Robert Jumbe Robert Jumbe pano pa Msika wa Lunzu mapanga business yocha chips mwate zaka ziwiri mukocha chips ndakuthokozani zikufuna zabwino zonse mwasira ndani malonda umene ukonda siyako munthu amene matanzana nayo panga na business ndifanda aone bwana wani maso ndekha ndisakhale ngati ndapfera kwa anthu mafanda aone ndithu kuti anafika adi pa Lunzu fuene ndilipo mpanozo ndithu thokoza kwambiri zikomo kwambiri iniyo ndifuna zabwino zonse kapena muli ndi uthenga mwezi omaliza amalawi akuonani ndi kumverani pa MBC Radio 1 komanso pa MBC Television nsanje kuchitipa ndi kunja komwe muli mawu wanje pa zimene zochitika zimene mwaziona ndi maso anu ine mawu anga ndilibe mawu ambiri koma ndikungothokoza ngati bwana President akupeza so nthawi imene ndinamva mamawu awo kunali kuti anali ndi ulendo wakuneno
koma achitenga chinthu cha mtengo wapatali kuti ayime pano pa Lunzu atione ngati achinyamata ndi anthu opanga mabizinesi pano pa Lunzu. Ndiye ndili othokoza pa chimenecho, komanso ndili othokoza ngati anduna Richard Mudubanda kuyambira dzana paka nafika dzulo paka na lero pamene tili nawo limodzi. Zikomo kwambiri. Ndikuthokozani kwambiri. Fani zabwino zonse. Kaone nkhani ya chipisi. Apa ndi chairman wa mavenda. A president zina lija kwayamba ndinda Henderson Ligomeka. Henderson Ligomeka. A president nda gamro zawo ndipiti wawo ndimene kufika pano pa Lunzu kompano gamro akhala kutsika galimoto mukuti bwanji. Ineyo ndosangala kwambiri kuti bana president azatendera pasika pano ndipo ndosangala mutakuona mavenda amene akuonekera ndosangala kwambiri talandira kuno ku Lunzu a president. Mukhandi uthenga utani siku la lero mukumva bwanji mtima mukayamba ifeyo tikumva chimwemwe kwambiri mozatinso mutakuona kuti akuzalowa mu Nsika ndiye kuti zina ndi zina mafuta ena ndena aona ndiye ife ndilo akusangalala kwambiri monga ine ngati chairman ndikusangalala kwambiri. Muna kumapetolera mkulana kumapota president akufika inu ndi mmodzi anthu mwalandire chabwino mpata mthamange mukakhale kumeneko. Zikomo kwambiri bwana inunso zabwino zonse. Zikomo kwambiri. A Henderson Ligomeka amene wandithu amene ali wapampando wa mavenda akuno ku Lunzu kufotokozapo za chimwemwe chawo kuti a president a dziko lino Dr. Chakwera akufika malo ano kuza wayendera ndithu iwowa. Ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri kwa anthu akuno makamaka mavenda amene amachita business yawo mu msika umenewu wa Lunzu chifukwa chokuti a president akhala akubwera ndithu kuno kuti adza kumane ndi mavenda amenewa. Padakali pano ndiye ndikuona kuti a president akhala akutsika galimoto yawo ifere yafika mbali mwa msewu umene M1 umene uchoka ku Lilongwe kupita Blantyre kapati kamati uchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe mukachoka Blantyre kupita ku Lilongwe ndiye msika wa Lunzu uli dzanja la manzere pamenepa pameneno a president akufuna kutsikira galimoto yawo ndi akatsika musika mmenemu la msika umenewu ndi mavenda akatulukira mbali ina ya msika umenewu ndi zimene zichitike masanano ndi tsiku la lero kuno ku Lunzu mu mzinda wa Blantyre. Pakadali pano tikuona kuti a president akutsika galimoto imeneyi kuti afike musika mmenemu panopo atsika motsogozedwa ndi akuluakulu osiyanasiyana maso nkuona pamenepo pali nduna ija nduna pamenepo komanso ndaona ali limodzi ndi wapampando akuyenda limodzi ndi wapampando wa msika umenewu a Henderson Ligomeka ndi amene ali ndi a president pamenepo ndi amene akuyenda nawo kuyenda mukolido mbali nayi ndiyenalo wa musika foti mbali nayi kuli ma hardware mbali nayi kuna kugulisa zosiyanasiyana kuphatikizapo anthu osiyanasiyana ndithu weva pamene a president akubwera kuno ndi a president ayamba kayi kuyima pamene akufuna aone amene akugulitsa ufa pamenepa pali ogulitsa ufa ndithu ndi amene a president akuyankhula nawo kuti mve kuti akuti bwanji ndiye apa tikuona kuti akufunsa ndithu nkhani yokhudza ufa kuti kodi mwina zikuyenda bwanji pamenepa ndi pakadali pano chochika chokuti a president akucheza ndi akuluakulu ena mwa anthu amene akugulitsa malonda awo pamenepa ndi a president kulu ameneyu wachitika mwayi ndithu funa president akuyezetsa ufa pamenepa akugula ufa umenewu
pamene papali matumba mbirimbiri aufa amene akugulitsa mkulu ameneyi shop ameneyi kwaka kuli hardware kutsogoloku kumene akugulitsa maufa amene pali matumba osiyanasiyana aufa kumene akugulitsa mkulu ameneyi ndi zimene zochitikira ndithu pa katale pano musika wa kuno ku Lunzu. Ndiye pano akuchoka malo amenewa akuoneka kuti akufuna kuti afike malo ena. Ndiye pano a president akuyenda alowa umusika akufika no mbali ya kumene kuli masamba kumene amagulisa masamba ndiye kuli kukuwatu kumeneku anthu osiyanasiyana kusangalala kuti yayi president akufika malo ano. Kuta kungomvera pansi pansipo kuti yayi anthu ndi amenewo kusangalala kuti yayi a president afika mumsika uno wa Lunzu. Kuta kungomva mfuwu wa chisangalalo musika umene wa Lunzu. Pakali pano a president afika pa masamba ndiye akugula masamba amenepo. Akugula okha pa chakufunsa ndalama zingati mupanga zingati masamba akunyamula okha wika pambalipo. Zimene zochitika musika amene mukwamva akusangalalawo ndi azimayi ogulitsa masamba. Fe kuno kwambiri ndi azimayi ndithu amene akugulitsa masamba ndi a president akugula ndithu masamba amene mayi mwakondwatu. Ndakondwera kwaona bwanawa ndakusangalala kwambiri. Masangala maona bwana kwambiri ndimangomva pawale sikoba ndaona ndekhali maso waona ndathokoza kwambiri zikomo panopo a president achoka amene paja adakali kumasamba konkuno akuyenda ndithu afikanso malo ena. A president afikanso malo ena pamene papereka moni kwa amayi amene akugula masamba, kwa amayi amene akugulitsa masamba kuno pano. A chairman aja Henderson Ligomeka akwafuna a president kuti ayi a president kuno kumene magulitsa masamba kuno awa ndi amodzi mwa amayi amene amagulitsa masamba kuno. Mutha kumva mawuwo musika muno mwavuta ndithu mwaterera mutha kumva anthu amene asangalalira kuno. Apa ndi mkulu amene akugulitsa mugulitsa chani kodi? Ndimagulitsa anyezi pano. Ndiye mukuti chani? Boma ndi lomweli. Palibe kusintha. Masangalala mu musika wanzi kwambiri ndili musika muno animangira nsika wabwino ndikukhala so munthunzi. Kwambiri. Koyamba tinali kumusi kweni uko. Kumene timavutika ndi mvula, kumene timavutika ndi dzuwa. Koma pano tsopano tili munthunzi. Boma ndi lomweli. Akutero mtso muno mutha kumva phokoso la chisangalalo kwambiri kuno tsiku la lero. Panopo achoka amene pamalo amene amagula masamba pana president akugula afika malo ena amene akugula nyemba. Sorry. Pamenepa a president afika pamalo pamene akugula mbali naye tiona pali karoti penapa pali zosiyana malemon ali pamenepo komanso pali zitheba ndi nyemba zimene zimakhala zosiyana khumitsitse ndi zimenezo. Musika muno azimayi azibambo kukuwa ndithu kuti yayi akuti boma ndi limene mayi mugulitsa chani kodi? Maremba
kusacha Maremba. Wasangalala. Ndasanga kwambiri. Fotokozani. Ndasanga bomona president wathu. Akutero kuti mayi amene. Imfani kusangalala kwa anthu amusika ya president zikomo kwambiri kuti mabwera. Apa tikuona ayimaso. Ndimene zikuyendera kuno kusika wa Lunzu mu mzinda wa Blantyre kumene a president a dziko lino Chakwera afika kuno pano akuoneka kuti akadali mbali yomwe ya masamba ayimaso malo ena kumene akugula katundu wina pamenepa akugula kodi amene ndi chani nyemba akufusa mtengo wa nyemba za ziwisi zosendasenda penapo akufusa ma cornflower zijama ika mundiwo yamazidula wika mundiwo zimene akufusa somenepa auza ikani muthumba mutaponyani zimene zaponyani pano kusomba sopano kuchoka kumene kuja ku masamba a president ndekuti afikano ndime ya somba afikano mbali ya somba ndiye akuona kuti kodi somba zikuenda bati ona ana utaka apa ana usipa yakhala panopo ayima pamodzi pamene akuona somba pamenepo kuti somba zimene zapanga zingati tione akugula matemba pamenepa akugula matemba kuchokera kwa ena amene akugulitsa ndithu matemba pamenepa pali somba zina pamenepa pali matemba pali usipa komanso pali ofutsa pali osafutsa uli pamenepa atsogole zina chanda ndine Homax Kalungo ndi somba zanji zimene amene uja palimeta ya matemba mika umozi ndiye palibonya yofusa ine mugulitsa ziwalo ine ndikugulitsa ziwalo chabwino ndathokoza kwambiri mkulu ameneyu agulitsa ziwala ndithu muli zambiri zimene zili kuno ndiye pano panopa zikuoneka kuti a president akukhota afuna kuti aone pamenepa pali mbali inayi tikuona kuti mango oneka kuti ena awa ndiooneka ngati okupsya choncho ena awa oneka ndi osapsya ndiye akuona ndithu pamenepa kuti nkhani yake ndimene akupanga za mango sopano kuti ayi mafruits akhaleponso afuna aonenso mafruits pamenepo koma ni mbali yomwe ya somba koma mbali inayi ya somba mbali inayi akugulisako zimenezi mafruits ngati mango podziwa kuti nthawi ino mango madera mwambiri kukhala ngati ayamba kukhwima ndiye kunoko kuli mango ndithu pano amaliza kugula mango aja ndi akunyamuka kuyenda kuti aone mbali inayi kuli somba kudzanja lamanja kwinaku tikuona kuli mchere kuli zosiyanasiyana ndithu panopa akuyenda adakali mu msika muno wa Lunzu ndi tsiku labwino kwambiri maka kwa anthu akuno mavenda akuno ku Lunzu chifukwa chakuti mtsogoleri wa dziko wabwera kudzawayendera anthu amenewa ndiye pano a president afika malo ena pamene akugulitsanso nsomba pena nena kuti mbali ya dzanja lamanjali lamanzere makamaka tikamayenda ndiye kuti muli somba ndi kusomba kukhawukha ndi malo akulu kwambiri kumene tikunena kuti a president tsiku la lero afika mu msika uno wa zomba makamaka msika uno wa Lunzu kuno atachoka kugwira ntchito kucha kuneno anati yayi ndisangodusa pa Lunzu pa ndifikepo ndiyendere mavenda ndimvera mavenda ntchito kuyenda bwanji mayi mukusa chani kodi mayi Ine ndikugulitsa mafuta ophikira ndi mazira ndi mchere zinanda ineyo ndine Lufira ndani ya president abwera kuno mukumva bwanji ineyo a president momwe angobwera chonchi ndikuzoti business yanga ipita pasogolo chilichonse chayera chilichonse chaine pano pachili bwino chatheka atangoponda malo anowa zikomo kwambiri amene ndi amodzi mwa amayi amene amavenda amene agulitsa zinthu zawo
mu msika umenewu. Pano pana president aja ndiye kuti atulukira mbali ina ya msika umenewu, alowa mkati muja kuzungulira kudzatulukira kumwera kwa msika umenewu. Ndiye panopa ndiye akuyendano kuti afike mu msewu wa M1, koma pamene akuyenda apa ndi musikabe koma ndi panja chifukwa kuti kudzanja la manzere kuli kudzanja la manzere kuli katundu osiyanasiyana kugulisako zinthu mbali nayi ma hardware katundu osiyanasiyana ndi mmene zilili zinthu pa kadali pano. Ndiye panopo msewu umenewu akuyenda mbali zonse ndi akusa katundu komakhala kutulukira mu msewu wa M1 mmene tikuona kuti chapambalipa pali galimoto imene amayankhulira mtsogoleri. Ndiye kuti posachedwa apa ndikukhulupirira kwambiri kuti akwera pamenepa kuti ayankhule kwa anthu. Fe pano ndi pasonkhana anthu ochuluka amene ali malo amenewa. Ndiye ndikhulupirira sanangodutsa yayi fe pali anthu ambiri pano, ndiye kuti president akhala akudutsa posachedwa apa kuti ayankhule ndi anthu malo amenewa. Ndiye tikuona Moses Kunkuyu ndi amene atenga microphone amene akuyankhula pa kadali pano. Ndiye tifuna timve kuti pakhala uthenga otani umene afuna kuyankhula ndi anthu kuno ku Lunzu. Tikuona oyimba osiyanasiyana alinso malo ano. Tikuona Danlu alipo mpano, ndikuona McDonald Mlaka Maliro nayenso alipo mpano. Pali anthu osiyanasiyana la Lero pali anthu osiyanasiyana. Tonapo ndithu akuluakosana panopa president paja pa mwamba. Kafe Chakwera. Ndipereke ulemu kwa anduna athu a local government amene somuli SG athu mulandire ulemu athu. Ndiperekenso ulemu waukulu kwa ona Kunkuyu amene muli anduna athu ulemu wanu. Ulemuso agogo athu acheka peni ulemu wanu. Mwachidule ulemu upite ukhale m'malo mwake. Ineyo a president m'malo mwa anthu onse mavenda onse a Nsika wa Lunzu. Ineneyo kuti a president akulandirani ndi manja awiri. A president ine ndi mavendawo ndife osangalala kwambiri chifukwa chakutiyendera kwanu. Mwana mwadusa pompano mwayenda mwapang'ono-pang'ono
takuthokozani bwana koma pobweranso maona kuti mutiyendere fananu tikuthokozeni bwana ndimafuna ndithokoze kwambiri chifukwa cha chitukuko chimene chikuchitikachi bwana mutakuona tipasika pano pachitika ngozi sikulu koma bwana mukutikonzera malo ano msewu konzedwapo tikuthokozeni bwana bwana ndimafunanso ndithokoze kwambiri chifukwa cha nyumba za polisi zimene zikumangidwa bwana mukisungachite bizinesi popanda chitetezo bwana ndimati ndikuthokozeni pitirizani zimenezi zambiri bwana ndilibe nthawi zothokoza ndi zambirimbiri koma bwana ndimafuna ndithokoze chinthu chachikulu kwambiri nkhani ya nifi bwana nifi mbuyomu timalandira mwapo ndi apo koma bwana nifi tikulandira mabizinesi lithu tikulandira pempho bwana ndimafuna tipempheko kuti mutipemphereko anifi mfundo zimene amasata asipeseko pang'ono kuti no ana anufe tizilandira maubwino pempho lomaliza bwana muwa mabizinesi nthawi ya Fredija bwana anaonongeka mmene timachoka kuzalowa Nsika wanyuwaniwa bwana mabizinesi anaduka ndimafuna ndikupempheni bwana kuti pamene mukuthandiziranso nkhani ya nifi muli azimayi mmene muti mabizinesi awo ting'ono bwana mutangoaganizira oloka 50-50 ndekuti zithandiza bwana ndimafuna ndikusindikizeni bwana kuti boma silikusintha bwana boma ndi lomweli mukamakhala bwana musikala mtima mwalo pa trading pano muli ndi mwana wanu ligomeka ineyo bwana ntchito tigwira bwana ndithokoze zikomo kwambiri acheya olemekezeka a president Nsika mmene munalowa muli wana azipani zosiyanasiyana wa DPP ali mmene wa UDF ali mmene kuthekanso kuti amene mwamgula malonda uchi ngwa DPP kuteleku akamanena kuti ayi tifuna kusintha boma amanena zoti sinda amene japo yawo lero tikamati boma lomweli amene uchalewe madzulo ano akukavomera hani imeneyi boma ndi limene zimene ayankhula cheya msewu umene mukonza apa pamafawo anthu ngozi apa kuteleku tikamati boma ndi lomweli tikunena ifo cha zinthu zimenezi ayankhulawa kuti mwamangira nyumba za polisi akamati boma ndi lomweli wa polisi amene akugona nyumba imeneji akamati boma aloza nyumba imeneji a president anawa utere kumene akuonani akuti bambo wathu wabwera lero utere kumuja madutsa muja akuti lero tadya basi tikudya lero pano koma musadawayankhule nduna ya maboma ang'ono mwini wake wa Nsika bwana akupempheni kuti mwina mukhoza wayankhulatu ona bwese kwacha Dr. Chakwera bwana mumadana ndi zoyima pa msewu koma mene ili Lunzu lero sitinakachitira mwina ayi mumayenera kuti muime ndithu ndikuthokozeni koma ndisanatero ndiyathokoze senior chief kapeni dzulo tinali pano anayitana mafumu awo ochuluka anatilandira bwino ndithokoze mavenda apa Lunzu tapanga msonkhano opanda ziwawa nonse mavenda apa Lunzu zikomo kwambiri acheya zikomo kwambiri bwana mkatimu muli anyamata muli azimayi muli azigogo mene mwaonera chimene amafuna iwowo miyoyo yawo izipita pachani patsogolo moti inu yomwe atilamula ife kuti nifi imene munayikhazikitsa imene apereka mabiliyoni ankhaninkhani pano pa Lunzu komanso misika ina tiwonjezere mayina mwanenanso kuti ngongole zing'ono tichotseretu chikole kapena chimene chimatchinga wanthu kuti asalandire ngongole ndimafuna bwana ndikuthokozeni mwayenda simmafunsa kuti iwe kwanu ndikuti ndikugule iwe kwanu ndikuti chipani chako ndi chani inuyo mmangoti uyu ndi Malawi mchemwali wanga mwana wanga umenewo ndiye utsogoleri your excellency izizi zinakati zititere bwezi zitani kodi zikoma chifukwa venda wina aliyense ali apo kaya ndi Muyawo kaya ndi Mchewa kaya ndi Nsena kaya ndi Mtubuka kaya ndi Mulomwe president wake wa dziko la Malawi ndi inuyo your excellency
akamati mavuto tifuna titere ku Malawi, mavuto tifuna tilimbane nawo, mtsogoleri wake amanena Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ine chimene chandikhudza kwambiri, mudakulakula katundu mwanduze la chimwendo akakochepa aka sindingathe kuyendera wina aliyense, agawane pang'ono azimayi akumasamba, mwandisira 5 million kwacha yoti ndiyapatse musewu. Your Excellency, pompo mudaona azimayi akumasamba, mudaona azimayi osiyanasiyana, mwanena kuti ndalamayi ipite kwa anthu a business ang'ono. 5 million kwacha cheya andipatsa bwana singongole ndikusira ndipo mpano igaweni koma mwachani kodi mwachilungamo. Musatengeranso kuti uyu kwawo ndikulilongwe, kwawo ndikumulanje, kwawo ndikutcholo. Munthu ali apayi sasankha mtundu wa ndani kodi wa munthu. Bora iweyo uli ndani kodi Malawi, kaya ndiwe Mulomwe, kaya ndiwe Nsena, Achakwera afuna munthu ina aliyonse. Tikamati muwinanso bwana nkhani yake ndi imeneyi. Mwatilamula timange msika wina wa Lunzu, tikapeza ndalama muchamatiuzira tichite. Mwatilamula kuti tikongoletse pakhale magetsi pano usiku, padziwala usiku pa Lunzu. Bwana zimenezo chaka chino Disemba asanafike tichita tika ma floodlights apa kuti Lunzu awale. Zimenezo wapanga ndi wina, si wina koma ndani kodi Chakwera. Tisakuchedwetseni mutiyankhule koma timakukondani. Alipo ena anawatuma azimayi awiri atatu kuti azikuwa. Lero to azimayi wacha andiyitana ine uko akuti mwakhululukire, akuti samadziwa zimene akudani kodi akuchita. Koma ife tikudziwa kuti ndinu okhululuka, amenewo aja ndi wana wanu. Modi ifeyo nafenso ngati atsogoleri tinakhululukira, ndipo Mulungu ali kumwamba kutsikitsa madalitso ake pano pa Malawi. A president ndi mawu amenewo ndikupempheni mutipatse moni pano pa Lunzu kwawo kwa senior chief kapeni. Zikomo kwambiri Your Excellency. Chimwendo Banda amene ndi nduna akulu muli pano monapo MP mene ndinu wachiwiri wa mtsogoleri wa Malawi Congress Party. Atsogoleri wonse, nduna zonse, Peter Simbi ndi azanu wonse, akulu muli pano. Koma koposa ago asinya chief captain. Kukupatsani moniku nkuti ndingolankhula mwachidule chifukwa monga ananena pano mpanjira ndi madana ndi zotseka msewu. Koma zikomo chifukwa choti nalimika mwayi yakuti ndikhoza kulowa kwa mumsikamu nkuona mmene zinthu zilili. Ndapeza achinyamata, ndapezanso akuluakulu pena kuti anayamba business kalekale. Cholinga chathu nchakuti aliyense ngakhale uyo anayamba kale akhale ndi mwayi wothekera kuti business yake itukuke. Chifukwa yake ntakumana nanu ambiri wa inu amene mdatuma nthumwi zanu, mavenda ndakumana nawo osiyanasiyana, mtadandaula za niti ndi chikole. Tidalina kuti tichotse chikole ku ndalama zochepa chifukwa ambiri sakufuna mamiliyoni, akufuna poti angothandizika ayambirepo. Ndipo zimenezo tipitirirabe nkuonetsetsa kuti muthandizike. Kumene ndikuchokapo timakamba za nkhani ya ulimi. Titani chifukwa paliponse njala yavuta, angakhale ino amumsika mumadalira wena alime kuti mdzagulitse. Aliyense afuna adye, koma pafunika wina akalime kuti tidye. Ndiye timakonza ndondomeko imeneyi yakuti tonse tikachita ntchito moyenerera
monga amene ali ni polima nkumthandiza kaya ndi ulimi wa mthirira kaya ndi mvula imene tiyembekezi chaka chino. Chifukwa chaka chino uzavutika kwambiri chifukwa cha ng'amba, koma aliyense ali nkuthekera, ndipo amene ali nkuthekerayo athandizike kuti achite bwino koposa. Ndiye tiye tilimbikitsane muja timayimbira nyimbo ya mtundu wathu kuti tiye tigwirizane pokweza dziko lathu. Aliyense tijolera muchikondi khama ndi kumvera. Tiye titumikire Malawi. Ine ndine mtumiki wa Malawi. Ine ndimatumikira Malawi, sinitumikira mtundu wa munthu ayi. Koma tonse ngati Malawi titumikirane, tonse tikondane, tonse timverane. Ndipo tikasunga zimenezi tionetsetsa kuti masomphenya kuti Malawi akhale wodzidalira, wodzidyetsa, wotukuka nzotheka. Ndipo masomphenya amenewo tiwafulumisitsa kuti achitike mwa msanga. Ndipake ndauza Secretary General Chimwendo, Secretary General MCP, ndauza Baba Malondera amene ndi mkulu wa Chinyamata wa MCP, ndidauza Chimsendeza amene amayang'anira za azimayi kuti wina akachita chipongwe wa MCP asapezeke wobwezera chipongwe chifukwa cha chipongwe ayi. Popeza aliyense ali ndi mutu amaganiza, aliyense ali mpaka amwe amalankhula, ndipo zina zikhoza kulankhulidwa nthawi zina chifukwa chakuti wina wawalidwa pena pake, koma wosamtengera ayi. Tiyeni tikhale anthu odekha, tikhale anthu okonda mtendere, koma so anthu ochita mtendere ndi odala kuchita mtendere chifukwa adzatchedwa ana a Mulungu. Tonse tikonse Malawi wathu dziko la mtendere, dziko lodalirana ndi lokondana, dziko lofunirana zabwino, dziko limene tonse tikatukuka sakhalira wina kumbuyo ayi. Chifukwa ngakhale cheni cha njinga timataya pakaonongeka pochepa. Tisalole kuti kaya inu ndinu wachipembedzo chanji, kaya ndinu wa mtundu wanji, kaya ndinu wa tauni iti kapena mudzi uti, musakhale inuyo wonongetsa kuti cheni cha Malawi titaye ngati tinopata ntchito, koma tilumikizane tonse mu ungwiro wathu kuti tipambane. Ambuye akudalitseni ndi kufunirani zabwino zonse nonse. Zikomo kwambiri. Pamenepo tamva President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula kwa anthu amene anasonkhana pano pa Lunzu mu mzinda wa Blantyre pa ulendo wake ochokera kuneno kukhazikitsa AIP. Ndiye atafika pa Lunzu adaona kuti ayi afunika kuti ayendere anthu mu msika umenewu. Ndiye pamenepa atatha kuyendera anthu angosiriza ndithu kuyankhula kwa anthu amenewa.